Instagram merhaba arkadaşlar, ben Kulu. Bugün sizlerle birlikte Game Power Warlock Compact modelini inceleyeceğiz. Bu galiba yüzünün olduğu ilk video olacak. Öncelikle klavye, uzun zaman sonra klavye değiştiriyorum. Neyse. Böyle olmuyor ya. Yüzümü göstermeye hiç alışık değilim. Ama bu video çekilecek. Çünkü gerçekten o kadar çok eşya satın aldım ama hiçbirini sizlere tanıtmadım. Fakat aldığım eşyalar ya oyun oynamak için ya da YouTube içindi. Neyse, lafı hiç dolaştırmadan direkt geçelim. Öncelikle klavye bana geçen cuma sipariş etmiştim klavyeyi Trendyol'dan. Bugün salı günü ve bugün geldi, elime ulaştı. Malatya'dan geliyor ve ürün gerçekten fiyat performans açısından çok uygun olduğunu düşünüyorum. Mavi switch, mekanik bir klavye, 200 lira. Daha ne olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten compact, özellikle küçük olduğu için benim de böyle birazcık dikkat ettiğim bir klavye oldu ve severek aldım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi isterseniz ben kutunun açılışına geçeyim. Fakat bunun öncesinde şunu belirtmek istiyorum ki birazcık kutuyu da eleştirmem lazım. Kutu gayet güzel geldi. Gayet güzelden kastım, dışına bir tane yumuşak plastik sermişler. İşte bu çıt çıt var ya, onlardan. Fakat şunlara dikkat ediyorum. Bunlar kargoda mı oldu? Şu an ekranda da görüyorsunuz ama böyle yırtıklar var. Bu yırtıklar kutuya değiyor. Elim şu an kutuya değiyor. Bu çok üzücü. Aras Kargo, lütfen bunu yapma. Şimdi bıçağı göstermek sorun olacağı için ben bunu açıp hemen geliyorum. A few moments later. Game Power Warlock sizlerle. Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your to keep your head up? I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 killer. Gerçekten açarken kutu kalmadı açıkçası. Çok sağlam ama dayanıksız bantlamışlar. Benim gücüme dayanamadı. These nuts. Got him. Neyse, şaka bir yana. Kutumuzun kutusu bu şekilde. Hemen kutusunu incelemem gerekiyor. Öncelikle ben sizlerle birlikte ilk defa alıyorum ve gayet samimi inceleyeceğim. Hiç bilimsel bilgilerine girmeyeceğim. Umurumda değil. Türkçe olduğunu belirtmişler, Q klavye olduğunu belirtmişler ve altına RGB eklemişler. Zaten her klavyede olduğu gibi, her RGB klavyede olduğu gibi. Arkasında belli başlı bilgileri vermişler, rengini vermişler, numarasını vermişler. İşte 87 tuşlu olduğunu belirtmişler. Güzel bir klavye olduğunu düşünüyorum. 19 modu olduğunu belirtmişler falan filan. Bunları zaten sizler de satın alırsanız arkasında okuyabilirsiniz. Birçok modu olduğunu fakat söyleyebilirim. Şimdi abi, geldik oraya. Klavyeyi açıyorum. Dediğim gibi uzun zaman oldu klavye değiştirmeyeli ve bu galiba ucuza aldığım en güzel klavye. Ben öyle düşünüyorum. Açıyorum. Açamıyorum. Tamam, açıyorum. Açıyorum. Açıkçası kutuyu açtığım zaman beni güzel bir şey karşıladı. Yani bilmiyorum. Güzel, buralara sünger münger koymuşlar. Bak, bunu beğendim. Game Power. İyisin ha. Okay. Neyse. Bence daha çok beklemeden klavyeyi çıkartalım. Sesi duydunuz mu? Aman Allah'ım. Çok iyiydi bu arada. Basmayacağım tuşa çünkü çok güzel. Süngerlerini çıkartıyorum şu an. Süngerlerini şöyle kenara koyalım. Kutumuzu şöyle alalım. Klavyeyi koyduk. Ama klavyeyi açmadan önce kutunun içindekileri bir inceleyelim. Evet, bizlere bir garanti sözleşmesi bu galiba. Yok, bu kullanım kılavuzuymuş. Güzel stickerlar. Ve bir adet de işte bilgilendirme. Bunu internette görmüştüm. İzlemiştim bundan önce videolar. İşte bu tuşlara basarsanız bu renk yanar falan filan, bu anlatılıyor. Bunlara da bakacağız, inceleyeceğiz. Bunları da bir yana koyalım. Bu arada stickerlar bayağı güzel. Beğendim. Okay. Kutumuzu da bir kenara alalım. Şimdi geldik klavyemizi açmaya. Umarım bu arada
çok yakın görünmüyordur ya da kafam falan kesilmiyordur. Çünkü ilk defa böyle bir yerde video çekiyorum diyebilirim. Evet. Aman Allah. Ses mükemmel değil. İnanmıyorum. Mavi switch'im diye bağırıyor. Tamam. Şimdi yavaşça çıkartıyorum. Dikkatli olmam lazım. Çünkü yeni klavye arkadaşlar. Klavyelerinize ve eşyalarınıza dikkat edin lütfen. Şunu şöyle şuraya koyalım. Evet. Klavyemizi çıkartmış bulunmaktayız. Şimdi klavyeyi sizlere göstereyim. Ama göstermeden önce şuna değineceğim. Örgü kabloyla yapılmış. Çok güzel ve şuna dikkat ediyorum. Daha önce hiç görmedim. Bilmiyorum. USB'ye bir adet kılıf koymuşlar. Bu güzel. Güzel bir şey. Kılıfı da şöyle koyalım. Şimdi klavye öncelikle çok küçük. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Bayağı küçük. Yani numlock tuşları yok. Onu belirteyim. Yandaki sayılardan bahsediyorum. Çok küçük. Şimdi sizlere göstereceğim. Böyle bir yapıya sahip kendisi. Ve yandan da bu şekilde gözüküyor. Alt tabanını incelemem gerekirse internette gördüğüm kadarıyla bana da aynı şekilde geldi. Zaten öyle olması gerekiyor, model o. Her tarafında kaymaz taban mevcut. Artı şurada sağda ve solda kablo geçişi mevcut. Yani kendinizi yormayacaksınız. Kablo oradan sarkıyor, bu taraftan çıkıyor gibi. İstediğiniz bir şekilde kabloyu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi geldik o büyük zamana. Sesini duyacağız. Sesini şimdi ben kameradan alacağım, telefonumdan. Ah be, kameram yok. Telefonumdan alacağım. Fakat duyulmazsa ayrıyeten zaten montajda eklerim. Basıyorum. Bir şey söyleyeceğim. İnternette mavi switch'in gerçekten çok büyük ses çıkardığını söylemişlerdi. Fakat bu kadar da çok çıkardığını düşünmüyordum ama gerçekten çok çıkarıyormuş. Ya şöyle ki eskiden Minecraft videoları izlerdim. Böyle arkadan kulaklığın sesi, klavyenin sesi gelirdi kulaklığa ya da mikrofona. Böyle tıkır tıkır basarlardı. O da mavi switch'ti. Fakat bu kadar yüksek olacağını beklemiyordum. Bazı kişiler vardı mesela mavi switch kullanınca bir yerden sonra kulağını tırmalıyor falan dediler. Umarım öyle bir şey yaşamam. Şimdi ise gelin hadi bunu bilgisayara bağlayalım. Bu arada şuna değinmek istiyorum. Kablo gerçekten çok kalın ve çok sağlam. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Klavye resmen merhaba dedi abi. Klavye resmen merhaba dedi. Renkler muhteşem. Şimdi siz bunu nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama ben videoyu durduracağım ve yakınıma alacağım burayı. Tekrardan merhaba ve yakınlaştırdım. Şimdi bu şekilde görüyorsunuz. Umarım güzel görüyorsunuzdur. Klavye gerçekten çok güzel bu arada. Işıkları çok net veriyor. Ve saydam yüzeyiyle gerçekten çok iyi başarmışlar. Yani harflerden çok güzel yansıyor ışık. Herhangi bir sorun görmedim şu zamana kadar. Kompak olması benim hoşuma gidiyor. Umarım zaten kompak klavye sevenler bu videoyu beğensin. Şimdi modlarını falan deneyelim. Biraz da sesini buradan dinleyin bakalım ne olacak. Güzel. Şimdi ise modlarını sizlerle beraber bakmak istiyorum. Öncelikle bize verilen katalogda burada ses tuşlarını nereden açıp nereden kaparsın gibi bu multimedya klavyelerde olan tuşlar yok da burada Fn tuşuyla birlikte atamalar var. Bunlarla birlikte sesleri kısıyorsunuz, arttırıyorsunuz, videoyu ya da şarkıyı durduruyorsunuz, geçiyorsunuz vesaire. Hepsi burada mevcut. Bunlarla birlikte bilgisayarınıza bakıp kontrol edebilirsiniz. Şimdi ise bizim asıl ihtiyacımız olan kısım oyun modları, ışık modlarına geldik arkadaşlar.
Burada belirtmiş sistem ışık modları, kombinasyonları vesaire diye. Efendim insert home, page up, delete, and page down tuşlarına vesaire basmamız gerekiyormuş diğer modlar için. Hemen onlara da bakalım. Efendim insert tuşuna bastığım zaman burada bizi farklı bir nefes modu karşılıyor. Bu arada ışığın vurma şiddetini de yukarı ve aşağı tuşlarından ayarlayabilirsiniz. Işığı kısabilir veya yükseltebilirsiniz. Insert modu nefes modu. Home tuşuna bastığımız zaman herhalde bastığımız tuştan yanacak. Örnek veriyorum. X'e bastık. Bu şekilde. Şunu merak ediyorum. Ben ışığı kapatayım bakalım nasıl gözükecek. Öyle bir de izleyelim bakalım. Şöyle ki sadece odanın ışığını kapattım. Çünkü diğer ışığı kapatırsam gerçekten berbat bir görüntü elde ediyorum. Neyse. Efendim tuşuna basıp gördüğünüz gibi bu çok güzel bu arada. Page up modunu bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Page up modu da solucan gibi dolaşıyor. Gördüğünüz gibi. En son bastığım tuşta kalıyor galiba. Şimdi örnek veriyorum. U'da X'e bitirelim abi kanalımızın şeyi. Öyle değilmiş arkadaşlar. Sadece burada bitiyor. Neyse bu da güzel. Şimdi delete moduna bir bakalım. Delete modu bize böyle bir geçiş sergiliyor. Bu geçiş hızını vesaire yine ayarlayabilirsiniz buradan. Böyle kayıyor renkler. Güzel. Fakat şunu belirtmek istiyorum ki burada belli başlı tuşların altındaki renk takımı değişmiyor. Örnek veriyorum S'de mor yanıyorsa o her zaman mor. Onu kırmızı, mavi ya da herhangi başka bir renk yapamıyorsunuz. Delete modu bu şekilde kayıyor. End moduna bakalım. Ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor. Bu ışığı kapatıp açıyor. Page down tuşuna bakalım. Bu da arkadaşlar böyle farklı yerlerde ışıkları yakıyor. U'ya basarsam falan yok. Herhangi bir etki etmiyor bastığım zaman. Direkt olarak burada kendi kendine yanıyor. Beğendim. Güzel. Farklı bir modu var mı diye bakıyorum. Farklı bir modu işte hızını ayarlayabiliyorsunuz sağ sol. Buradan da opaklığını ayarlayabiliyorsunuz ışığın yukarı aşağıya. Onun dışında modlar bu şekilde. Ben büyük bir ihtimalle bu şekilde kullanırım ya. Bir dakika. Bir dakika. Sürprizlerle dolu. Ben bunu nasıl yaptım? Şu an nefes modundayız. Home tuşuna basayım. Şu an bastığım tuş yanlara doğru dağılıyor. Tekrar home tuşuna basacağım. Çok güzel bu arada. Sadece bastığım tarafta böyle bir dikey bir yatay bir dalga oluyor. Tekrar home tuşuna basacağım. Bu sefer bastığım tuşlar yanıyor sadece. Bunu beğendim. Tekrar basalım. Bu normal. Şimdi tekrarla. Page up tekrardan. Page up bu solucan dediğimiz bu tarafta biten. Tekrar page up'a basalım. Bu sefer teker teker dolaşıyor. Nerede biteceğini merak ediyorum açıkçası. Tekrar O'da bitti. Aynen bu şekilde devam ediyor. Tekrar page up'a basalım. Bu sefer yine ikili bir şekilde devam ediyor. Yine aynı şekilde. Bu da güzelmiş. Delete moduna bakalım. Delete modu yatay bir şekilde kayıyordu böyle. Tekrar basalım delete moduna. Bakalım ne olacak. Bu sefer bastığım tuşun bölgesinden böyle bir dalga gibi yayılıyor. Bunu da beğendim. Tekrar basalım. Farklı bir modu var mı? Bu sefer tek çizgi yok da birden çok çizgi var. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Ama gerçekten süper. Tekrar basalım delete modunu. Bu sefer de şöyle bir şey oldu. İki taraf var ve iki taraf da ortaya doğru yakınlaşıyor. Tekrar delete tuşuna basalım ve normale döndü. End tuşuna bastığımız zaman kapanıyor, açılıyor. Bu değişmiyor. Page down. Buna bakalım. Page down'a bir daha basalım. Farklı modu var mı? Page down'un bir farklı modu da buymuş. Diğer farklı modu bu. Diğeri bu da farklı. Bu da şu şekilde oluyor. Bunun ışığını kısarsanız göreceksiniz. Bunda bir örüntü var. Bu örüntü farklı bir şekilde yanıyor. Diğerleri biraz daha kısık. İşte nasıl desem size.
Bunu aldığınız zaman görseniz olur bu. Tekrar basalım ve normal moduna döndüm. Ben çok büyük bir ihtimalle şeyde kullanacağım. Bunda kullanacağım. Çok büyük bir ihtimalle. Bu da olmayabilir. Çok büyük bir ihtimalle bunda kullanacağım. Yatay değil, bu şekilde kullanacağım. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum ya klavyenin. Çok güzel. Çok beğendim. Süper bu arada. Gerçekten hiç daha fazla uğraşmayacağım. Klavye bu şekildeydi. Sizler de sipariş edebilirsiniz. Bunun kırmızı sivici de var, mavi sivici de var. İki farklı modelini aşağıda da belirteceğim, bırakacağım. Açıklamadan alabilirsiniz. Fiyatını ben 200 aldım. 300 yazıyordu internette. İndirimdeydi. Sizlere de dediğim gibi tavsiye ediyorum ve mekanik olması çok özel bence. Uzun zaman sonra mekanik klavyem oluyor tekrardan. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha çok böyle videolar için lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya biliyorum çok böyle içli dışlı bir video olmadı. Zaten ilk yüzümü gösterdiğim ya da ilk doğru düzgün yüzümü gösterdiğim bir video. Fakat olsun be, bu da benim kusurum olsun. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your to keep your head up? I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murderer.